купи. Чӑн-чӑн музыкант аллинче кирек мӗн те кӗвӗ кӑларма пултарать. Анчах ҫак ӑсталӑха алла иличчен вун-вун ҫул музыка инструменчӗпе калама, нотӑсене вулама тата туйма вӗренмелле. Ҫак ӑсталӑха музыка шкулӗсем тата училищӗсем хӑнӑхтараҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем «Культура» наци проекчӗпе хӑйсен никӗсне самай пуянлатма пултарчӗҫ. Чӑваш Енре ӳнер шкулӗсен пурлӑхне ҫӗнетес енпе тӑтӑшах ӗҫлесе пынӑ. Юлашки 10 ҫул хушшинче вӗсене валли 100 ытла музыка инструменчӗ туяннӑ. «Культура» наци проекчӗ вӑл ӗҫе пире малалла тӑсма пулӑшать. 2020 ҫулта 3 ӳнер шкулӗ валли тата Шупашкарти музыка училищи валли ҫӗнӗ инструментсем, оборудовани туянма 21 миллион ытла уйӑрса панӑ. Пулас артистсемпе музыкантсем халӗ тӗнче шайӗнчи артистсем калакан музыка инструменчӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи 10 миллион тенкӗлӗх хӑй никӗсне пуянлатнӑ. Пушӑ вӑхӑтрах коридорта класс илетпӗр, пушӑ классем пирӗн нумай класс илетпӗр те заниматься тӑватпӑр купӑспах. Кайӑксем юрлаҫҫӗ кашни вӑрманта, ҫӑлтӑрсем ҫутаҫҫӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрпа, ҫӗмӗртсем хупланчӗ шурӑ тутӑрпа, ҫак каҫхине калаҫрӑм эп санпа. Елчӗк районӗнчи Шӑхальте ҫуралса ӳснӗ Георгий Карчиков пӗрремӗш класрах артист пулма тӗллев тытнӑ. Паян та ҫак ӗмӗтне пӑрахмасть вӑл. Районти музыка шкулӗнче купӑс калама вӗреннӗ. Халӗ музыка училищинче фольклор енӗпе пӗлӳ илет. Чи малтанах кунта килсен вӗрентекенсен ҫеҫ мар, пӗлӳ пухакансен те ӑсталӑхӗ тӗлӗнтернӗччӗ тет. Ун чухне аслӑ курссем нумай сасӑпа юрӑ юрласа панӑ-мӗн. Георгий хӑй юрлама вӗреннипе танах купӑс калас енӗпе те ӑсталӑхне ӳстерет. Вӑл процесс купӑспа вӗренесси питӗ йывӑр. Халь те вӗренсе ҫитеймен-ха эппин. Вӗреннӗ. Ну, вӑл вӗренсе ҫитнӗ до конца нихҫан та пулмасть. Ӑна постоянно ӗнтӗ усан вӗренмелле. Никам та до конца, наверное, вӗренсе ҫитеймест ман шутпа. Паян купӑспа, фортепианопа, гитарӑпа, шӑхличпе калама пултарап. Балалайкӑпа та пултарап. Тата мӗнле инструментпа-ши? Ну, ҫавӑн пек инструментсемпе пока что пӗлеп. Йӑлтах ҫакӑнта музыка училищинче вӗрентӗн-и? Гитарӑпа эп филиалтах пӗлеттӗмччӗ выляма. Фортепиано мӗнсене, фортепиано та унта ознакомлени пулнӑччӗ ман. Но пурне те кунта пӗтӗмлетсе дополнять туса вӗреннӗ ӗнтӗ. Ӑсталӑха ӳстерме халӗ майсем тата ытларах. Фортепиано, рояль, баян, купӑс, домра, балалайка, ҫӗнӗ йышши музыка инструменчӗсен сасси янӑравлӑ тата таса теҫҫӗ вӗрентекенсем те. Студентсем питӗ савӑнӑҫлӑ, усен кӑмӑлӗ уҫӑлса пырать. Мелегас лайӑх инструментсенче калама ҫапах та кашни ҫыннӑн савӑнӑҫ пулать ӗнтӗ. Сасӑпе те росно тӑрать, ытти инструментсенчен те лайӑх ҫӗнӗ инструмент сасси те янраса та тӑрать. Вӗренме те усне интереслӗрех. Тахҫанах пулман ун пек инструментсем. Калӑпӑр, фортепиано енӗпе пӗр инструментсене списать тунӑ инструментсем усӑм уже тахҫанах ӗнтӗ хӑйсен минине пӗтернӗ ресурсне теҫӗн ҫавӑн пек калаҫ. Халӗ ҫак инструментсем те шутлапӑр ӗнтӗ чылая пире вӗрентме стада лайӑх студентсене пулӑшаҫҫӗ. Халӗ тӗнчипе те уровень ҫӗкленсе кайнӑ, пурин те лайӑх инструментсемпе каламалла. Пӗтӗм специалист те профессионал та калаҫҫӗ, что лайӑх инструмент пулӑшать хатӗрлеме лайӑх студента. Ҫавӑнпа та лайӑх студент вӗрентес тесессӗн лайӑх инструмент кирлӗ. Паллах та, эпир ҫавна тытса пыма йӗркелесе тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне «Культура» наци проекчӗ библиотекӑна самай ҫӗнӗ литературӑпа пуянлатма май панӑ. Нотӑсемпе музыка инструменчӗсен ӗҫӗпе паллаштаракан кӗнекесене, ӗҫ литературине кашни библиотекӑра тупаймӑн. Унсӑр пуҫне кунтах сусӑрсем валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Халӗ япӑх куракансем те кирек мӗнле кӗнеке вулама, Брайль шрифчӗпе пичетлеме пултараҫҫӗ. Паянхи музыкантшӑн инструментпа калама пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Сасӑсене илемлетме, ӑна компьютерпа тасатма та пӗлмелле. Хӑйсен ӑсталӑхне студентсем куллен концертсенче кӑтартаҫҫӗ-ҫке. Ҫавна май компьютер класне те сасӑ хатӗрӗсемпе пуянлатнӑ. Компьютерпа усӑ курма вӗренеҫҫӗ, нотӑсем компьютер ҫинче набирать тума вӗренеҫҫӗ. Ҫав нотӑсене набирать тусассӑн уже ҫапах та пичетлеме те пулать ӗнтӗ. Видеопроектор, интерактивлӑ хӑма ҫаксем йӑлтах вӗренӗве интереслӗ те пуянрах тума пулӑшаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫамрӑксене хӑйсен тӗллевӗ патне иккӗленмесӗр утма май параҫҫӗ. Эпир трио тухасшӑн ӗнтӗ юлташсемпе. Трехголосие тӑвасшӑн. Пире кунта мӗнле вӗрентеҫ, ҫавӑн пек юрласшӑн эпир. Хитрелӗх, чтоб пултӑр музыкӑра. Ӑҫта тухма ӗмӗтленетӗр ҫак юрӑсемпе? Чӑваша пӑрахса каймастпӑр, чӑвашрах пулатпӑр. Тен, Раҫҫей сценине парӑнтаратӑр? Ну, парӑнтарма пулсан питӗ лайӑх пулатчӗ пире. Чӑваш юррипе? Чӑваш юррипех парӑнтаратпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарти музыка шкулӗ ачасене илеме хаклама, нотӑсене уйӑрма тата ку е вӑл музыка инструменчӗпе калама хӑнӑхтарнипе танах ачасене музыка училищисене вӗренме кӗме хатӗрлет. Ҫак ҫул ҫине вӗсем 2012-мӗш ҫулта тӑнӑ. Ҫак вӑхӑтчен самай ачана вӗрентсе кӑларнӑ. Тӗрлӗ хулари училищӗсемпе консерваторире пӗлӳ илнисем выпускниксем хушшинче сахал мар. Шӑпах ҫакӑ музыка шкулне культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн иртекен конкурса хутшӑнса оборудовани тата ятарлӑ материалсем илме май панӑ та. Ку рояле Кӑнтӑр Корейӑри фирма Самик туса кӑларнӑ. Кун пек пирӗн инструмент хальччен пулман шкулта. Вӑл лайӑххисенчен, чи лайӑххисенчен пӗри шутланать. Ӑна хаклӑ йышши йывӑҫран туса кӑларнӑ. Фурнитура та механика пайӗсем питӗ пахалӑхлӑ. Ҫавӑнпа та вӑл янӑравлӑ та таса илтӗнет. Саша Антонова, паллах, хӑй умӗнчи инструмент миллион ытла тенкӗ тӑнине тавҫӑрмасть те. Капӑр кӗпепе илемлӗ рояль умӗнче хӑйне чӑн-чӑн артист пек туять вӑл. Ӗмӗт вара ҫунатлӑ. Таҫта та илсе ҫитерет. Музыка шкулӗнче вӗренекенсене вара пӗрмай аса илтереҫҫӗ. Вӑй хумасӑр ун патне ҫывхараймӑн. 7-8 ҫулти ачасен кашни кун темиҫешер сехет музыка инструменчӗ умне ларма тивет. Ҫавӑнпа та вӑл паха пулни пӗлтерӗшлӗ. Сывлӑш кӑларакан, хытӑ тӳмеллӗ купӑс е баян, паллах, ачасен кӑмӑлне хуҫма пултарать. Вӗрсе каламалли инструментсен уйрӑмне пӗчӗкскерсене ытларах чухне ашшӗ-амӑшӗ ертсе килет. Пӗрмай тарӑннӑн сывланӑран ӳпке аталанать, ача сахалрах чирлеме пуҫлать. Тухтӑр сӗнӗвӗ ку. Чӑн та ҫапла. Анчах кӑшт вӑхӑт иртсенех ачасене кунтан кӑларма та ҫук. Уйрӑмах арҫын ачасем килӗштереҫҫӗ ку уйрӑма. Культура наци проекчӗ кунта та библиотекӑна ҫӗнетме пулӑшнӑ. 200 яхӑн кӗнекепе нотӑсен пуххи туяннӑ. Талантсӑр ача ҫук, музыкӑна та кирек кама та вӗрентме пулать. Ҫак шухӑша хаклаҫҫӗ музыка шкулӗнче. Ҫавӑнпа та ачасене илӗртессине те мала хураҫҫӗ. Малтанах йӗркелӳ класӗсем шкулсенче ӗҫлеҫҫӗ. Унтан кӑсӑкланса кайнӑ ачасене музыка шкулне йыхӑраҫҫӗ. Халӗ кунта 1000 ытла ача ӑсталӑхне туптать. Культура наци проекчӗ пире музыка инструменчӗсене ҫеҫ мар, сӗтел-пукан та ҫӗнетме пулӑшрӗ. Ҫак проектпах 2022 ҫулта пирӗн шкулта виртуаллӑ концерт залне хута ярасшӑн. Страдивари скрипки е Гальяно виолончелӗ. Ҫак инструментсем тӗнчере чи хаклисем шутланаҫҫӗ. Паллӑ музыка инструменчӗсене аукционсем урлӑ пин-пин долларпа сутнӑ. Хаклӑ йышши йывӑҫ е металл та мар. Вӗсемпе тӗнчипе палӑрнӑ кӗвӗ ҫырни е выляни вӗсен хакне ҫапла ӳстерсе янӑ. Ҫапах та чи хаклӑ музыка инструменчӗсем музыка енӗпе пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫӗр-ҫӗр ачана кӗвӗ тӗнчине илсе кӗреҫҫӗ.